Тигрсем, викингсем, ҫурҫӗр тата хӗвел тухӑҫ. Пӑр ҫинче Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗлӳ ҫурчӗсен тӑватӑ хоккей ушкӑнӗ вӑй виҫрӗ. Вӗсем шкул хоккей командисен пӗрлешӗвӗнче чи вӑйлисем. Спорт турнирне Олег Кортунова асӑнса йӗркеленӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ пиртен уйрӑлса кайнӑранпа кӗҫех тӑватӑ уйӑх ҫитет. Шкул ачисем пулсан та аслисенчен пӗртте кая мар, никамӑн та парӑнас килмест. Пӑр ҫинче чӑн-чӑн ҫапӑҫу пырать. Тигрсем малтан мала тухрӗҫ. Вӗсем икӗ хут гол кӗртрӗҫ. Анчах та викингсем шута танлаштарчӗҫ. Ҫапах та йӑрӑмлисем хирӗҫ вылякансен хапхине виҫҫӗмӗш гол кӗртме пултарчӗҫ. Тигрсем ҫӗнтерӳ алра тесе шутларӗҫ пулмалла, лӑпланчӗҫ. Викингсем вара каллех шута пӗртан турӗҫ. Хоккеистсене хавхалантарма ҫывӑх ҫыннисем, тус-юлташӗсем те чылай килнӗ. Куракансен лапамӗнче те хӗрӳ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланчӗ. Татьяна Ионован Антон ывӑлӗ «Викингсем» хоккей ушкӑнӗнче ҫиччӗмӗш ҫул вылять. Тӗпренчӗкне ҫунатлантарма, ӑна вӑй-хӑват хушма килнӗ амӑшӗ. Ывӑлӗн пӗр ӑмӑртӑвне те сиктермест вӑл. Питӗ ӑна хоккей вӑйӗ килӗшет, чунпа, чунпа тӑрӑшать вӑл. Валерий Владимировича, пирӗн тренера, питӗ пысӑк тав, нумай тӑрӑшать. Олег Кортунов та пирӗншӗн сахал мар тунӑ. Сакӑр ҫул каялла форма илсе панӑччӗ пирӗн ачасене. Ҫавшӑн та питӗ тав. Олег Кортунов шкулти хоккей лигине аталантарма чылай ӗҫ пурнӑҫланӑ. Укҫине шеллемесӗр ҫитӗнекен ӑрӑва спортпа туслӑ пулма майсем туса панӑ. Хӑй йӗркелесе янӑ пӗрлешӗве Олег Игоревич сахал мар ҫул ертсе пынӑ. Вӑл пуҫласа янӑ унта. 15 миллион укҫа ҫав ҫичӗ ҫул хушшинче ҫакӑнта ҫак хоккейный лигӑна хунӑ укҫа. 37 команда тӑхӑнтартнӑ вӗсене. Кашни ҫул ӗнтӗ вӑл турнир проводить тунӑ. Кашни шкул хулара ҫак турнира хутшӑннӑ. Чӑнах та ҫултан ҫул лайӑхрах выляма вӗсем пуҫларӗҫ. Ҫултан ҫул вӗсен те мастерство те пӗр хутшӑнсах пырать. Уйӑрнӑ вӑхӑт ҫӗнтерӳҫӗне палӑртмарӗ, ӑна пӗлме буллитсем ирттерчӗҫ. Кунта, паллах, хапхаҫӑран нумай килет. Ахальтен мар ӑна ҫур ушкӑнпа танлаштараҫҫӗ. Тигрсен хапхаҫи хальхинче ӑстарах пулчӗ. Тигрсене 100 пин тенкӗ парса чысларӗҫ. Иккӗмӗш тухнӑ викингсене 60 пин тенкӗ, виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ҫурҫӗр ушкӑна 40 пин тенкӗпе савӑнтарчӗҫ. Выляса илнӗ укҫапа хоккей валли кирлӗ тумтир таврашне туянма тӑкакланӗҫ. Ырӑ ҫын вилет, ят юлать тенӗ ваттисем. Олег Кортуновӑн ячӗпе хисепленсе тӑракан хоккей турнирне ҫулсеренех ирттерӗҫ. Эппин, унӑн ырӑ та сумлӑ ячӗ яланлӑхах халӑх асӗнче пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.